Ibálla ki gorí za foribó ze, hoiyóre abar diyóre onekkán ibár tofsil. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yá de ar uggwá aziz bái ekkán masala buzibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de, uggwá maiyafua beci ocúk, maiyafua íbaye takriban 14 wa foijjonto ruza giyé goi. Ar 10-15 wa dóijje dóro na. Ehón e ruza zin giyé goi, inor mutallaka ki fidiya dibo naki ar keén goribo? Manúic beci, maiyafua beci lacar, beci biyarimma. Dhaktor foijjonto juab di félaiye. Tái onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, masala yiánor mazé awalan, yar agottún hoyekbar goríyore sual ibár juab diya giyé. Jumla samiin hadarat al mustafidin, onora zin sualator juab lame, inor mazé zodi onora cúru óite ahéri foijjonto zodi gour gorí fúno de óile, añí acá gorí abar mozid sualor zorurot no óibo fólla. Toi ehón báiye buzibálla saádde uggwá maiyafua dhaktor foijjonto juab di félaiye, 29 ruzat 14 wa dóri no fare, ar 15 wa dóijje, ba yáto 15 wa giyé goi, 14 wa dóijje. Te maiyafua ibár mutalleka ki fidiya dibo naki ar keén goribo, ar fidiya dile hodún dibo, keén dila de torika ibá zanibálla saáro. Toi onora gom gorí héyal goijjó, añí barbar sualor juab dile báiyain ókkol ferecan ói zargoi, tofac ói zargoi, yani birukto ói zargoi. Añárar bácar mazé birukto hoó de eri, dil uktai zabogoi. Hakikotor mazé ruzar mutalleka diyan uzore ruza no dóri fare. Diyan uzor. Hotá gom gorí héyal goijjó. Ekkán sofor ar ekkán biyaram. Zendilla maiyafuattú biyaram óiye. Háiz nefas biyaramor mazé goilla. Hotá gom gorí héyal goijjón. Háiz nefas biyaramor mazé dahél. Morod eri, Arabir mazé morod hoó. Musafer soforot giyé, íba ruza no rakí faribó, íballa ektiyar, ruza rakón no rakón. Endilla biyaram óiye, íba dóri farer no farer, íballa ektiyar, ruza rakí faribó no rakí faribó. Diyan uzore, iín óilde uzore córi, iínor sababe ruza no rakí fare. Hoó de uzur, onottú dolil asé né ze, e diyan uzore ruza no rakí fare de iánor? Naam. Suratul Baqarar ayat, Allah subhanahu wa ta'ala formaiye, "فمن كان منكم مريضا أو على سفر." Dekó na? "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين." Báiye sual goijjé de, sualor siyak sabakor dara buzá zadde maiyafua ze ruzagín dóri no fare, ínor fidiya keéngorí dibo? Otoso fidiyar mutalleka juze sani, dusra pointor mazé, dusra partor mazé. Foila nombor partor mazé fidiya nai. Fidiya nai mane uggwá manúic musaforot giyé otoba biyaram óiye, háiz nefas goille ere. Íba ze uzore ruza rakí no fare, íba 10 ók, 15 ók, hono osubida nai. Uzor yián hótom ói giyé goi. Musafer soforottú a giyé goi. Biyaram, biyaramottú gom ói giyé goi. Íballa فعدة من أيام أخر. Ar uggwá ruza dóri diballa hoiyé. Musafer soforottú aiccé, ruza ziín giyé goi, iín ruza Romzan fura gile goi abar dóri diba. Endilla háiz nefas ola maiyafuain, nefas fua óiye, otoba nefas doura cahariya óiye. Tuñí zette ruza dóri no faro zetóba, Romzan fura gile goi, abar tuñí zette faro ette dóri diba. Endilla biyaram, oinno biyaram óiye dóro, zendilla maiyafuattún biyaram óiye, zibáye sual goijjé eri. One biyaramor sababe onottú 14 ruza giyé goi, otoba 15 giyé goi. Romzan fúrai zai baade aidde bosór Romzan aiyé foijjonto dormiyan yiánor mazé one ar motta zetuwa ruza gín dóri diba. Mutafarrik cekole ek macor mazé duwa duwa dóri dila, yáto ek macor mazé tinnúa dóri dila, sairgúa dóri dila mace, hafta ibár mazé uggúa, aidde haftat uggúa, aidde haftat uggúa, endilla gorí ere. Fura bosór tiya onolla ektiyar. E ruza gín dóri diba. By chance, uggúa manúic sóforottún aiccé, gom ói giyé goi. Masalan, ruza, Romzan zettó fúrai giyé goi, hoóde aijja dóijjon deri, hailla dóijjon deri, endilla biyarimma manúic. Nefas ola, háiz ola maiyafuain. Biyarimma manúic, biyaramottú gom ói giyé goi, Romzan giyé goi, Romzan zonor baade biyaramottú gom óiye. Háiz ola maiyafuain, háizottú gom ói giyé. Nefas ola, nefasottú gom óiye. Tui aijja dóijjon deri, hailla dóijjon deri, en hoi hoi, ruza in no dóre, mori giyé goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "صام عنه وليه." Hoóde ei manúic ítarar torfóttun hono garjene zetuwa ruza gín gín dóri dibo. Hotá gom gorí kéyal goijjón. Há, albotta soforor hálotor moijjé dóro. Doura cahariyar hálotor mazé moijjé. Nefasor hálotor mazé moijjé. Biyaramor hálotor mazé moijjé. Íballa muza maf. Íballa fidiya diya no foribo, abar koda diya no foribo. Wade, one gom gorí kéyal goríba de, onor masala inor mazé goille naki no gole. Añí acá gorí onor masala juza awwal, yani foila fator mazé goille. Ói eri onor maiyafua íba ocúk óiye, íba biyaram, ruza rakí no fare, íba tendilla hálot óiye, daktor foijjonto juwab di félaiye, hono ocubida nai. Aidde bosór Romzan aiyé foijjonto entezar goríbo, íba ruza rakí farer né, aijja farer né, hailla farer né, hono ocubida nai. Zetún mazé íbar cúzuk cúbida ó, etún mazé íba ruza dóri dibo. Ek mac uggúa uggúa dóri dibo, hono ocubida nai. Ek mac duwa duwa dóro. Zodi soiddó fundóro giyé goi dóile. Buzó né hotá? Ekkúa lagatar hono dóron zorurot no. Etolla maiyafua zibáttu ocúk óiye, daktore juwab di félaiye, 10-15 ruza giyé goi. Íba ki biyaram ziyán óiye, yíanottún abar gom óibar hono acá nai niki? Zine cólol biyaram. 90 bosór ói giyé goi, ba céke fani, alabul ói giyé goi. Endilla no, no. Endilla zodi ódde óile, "وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين." Uggúa ruzar bodolar mazé uggúa miskinor hána. Uggúa miskinor hána, 1.5 kilo soil óile soil, aṭa óile aṭa. Hono uggúa miskin ebbar talaci goríyore 14 ruzar fidiya ezzonore di félai fariba. 15 ruzar fidiya ezzonore di félai fariba. Zon, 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 don zorurot. Otoba bála mikká manúic, íba foresgar manúic, miskin, besara, fokir, íbare fuain suain asé, tiañ foicá nai, íbare dhaki, fottík ruzar bodolat 1.5 kilo, 1.5 kilo soil diba. Añárar decor mazé ekkán soil beci há, aṭattún aró. Halas, uggúa ruzar fidiya, 1.5 kilo soil. Halas. Hom taralla, ze tara, ze biyaram óiye, biyaram óiye abar gom óibar hono ki nai? Acá barca nai, ítaralla. Etolla buli ore murubbi ókkol, masala inor mazé añára ene ruza táki no fari, ruza giyé goi de ze, daktore juwab diyé de ze, hóde íballa fidiya do ze. Na, fidiyar masala in no aiyé to. Fidiyar masala in ebbere, "وعلى الذين يطيقونه." Ruza daktore juwab di félaiye de, e ze biyaram mani, biyaram íba mori zaibo goi. Biyaram gom no óibo. Tóile onor maiyafua íba gom ónor ehtemam asé to. Toni firi bela fidiya ekkán gorí diba. Entezar goró. Íba zodi dóri farer dóile dóri dibo. By chance ebbe no fari zodi ei halotor mazé zodi mori giyé dóile, incállah, biiznillah, biyaramor halotor mazé moijjé dóile maf ói zaibo goi, incállah. Íballa fidiya diya no foribo, abar ruza dóri diya no foribo. Há, albotta zodi biyaramottú zodi gom óiye de buli, óde aijja dóijjon deri, hailla dóijjon deri hoile, ei surotor mazé masala eddikke, "صام عنه وليه", zodi mori giyé de buli. Zodi e Romzan óite aiyér de Romzan foijjonto ruza ín zodi adai no gore de, koda no de de óile, íba gunagar. Íballa touba wajib. Abar aiyér de bosór Romzan, Romzan íba fura zai baade, ta Romzan, amar ta fotara uggwá aibo, e fotarar mazé óile dóri diya foribo koda íba. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.